Tragedia por lluvias intensas, reportan 44 fallecidos en 4 estados del país. La Coordinación Nacional de Protección Civil informó que entre el 6 y el 9 de octubre, las lluvias provocaron el fallecimiento de 44 personas, 18 en Veracruz, 9 en Puebla, 16 en Hidalgo y 1 en Querétaro, mientras que al menos 27 personas continúan desaparecidas. En respuesta a la emergencia, el gobierno de México activó los planes DN3E y Plan Marina, junto con los operativos estatales y municipales, para auxiliar a la población afectada. Más de 5,000 elementos participan en rescates, entregas de víveres y rehabilitación de caminos. En tanto, la CFE reporta que más del 75% del servicio eléctrico ya fue restablecido, mientras que la Secretaría de Infraestructura, Comunicaciones y Transportes continúa trabajando en los más de 1,000 kilómetros de carreteras afectadas.